Sarupathar MAC constituency angkang registered APHLC committee kesengpon. Registered APHLC maiphu James Hanse lapen kongchunbang Peter Tisso atum pen ahokpet APHLC akemang akam rat atum theklongsi pini lethot ta Sarupathar along committee sengpon thulo. Pinpur dam me ahokpet APHLC ke Hemprek apharman si kachesong. Hemprek longtang lote APHLC ke amethang si avedetpo. Non registered APHLC Hemprek aputhak Assam government aphan nangpakroidunsi Central government pen chingki chingvai ponpo puta kongchunbang Peter Tisso pen lamthe jaipon. APHLC maiphu James Hanse atum ahokpet akam si keklem pu theklongsi Sarupathar arat atum sitame aning kangsam pen Chok ta klem un, kachetheng ta klem un, lapen society a-development, upliftment aphan nangtum jagong do, athe nangtum avi ingtang chichit lang, krung chichit lang, lapen nangtum kamatha ta ingtang chichit lang, apotsi, pini ason son, labangso amei along, la youth atum nangkurpak pen abang ke ning cheparpiklo, non ilitum kachesong bom, bom a-Hemprek along sitame nangtum jakong horang.